Nah, omo, where this girl na? Bring the food na, one person die hunger before you go carry am come. Ah, wetin be this? Hi. Omo, this your girlfriend lazy, eh? 10 years. Now she no go use cook ordinary one cup of rice. Mumu man. Hi. Shut up, babe. You dey hate for house, you no go chop for house. Na you carry hunger come my house, wan come put for trenches. Beg you, no dey talk my girlfriend like that. Na so you stingy reach. You don forget say the other day you carry your longer throat come my house, come finish all the food wey my girlfriend cook. Na e don reach your turn now, you gonna dey do the. See, my nigga, I came prepared. You forget say na you and Jagaban dey do something ba. Abeg, you bring the food come. Sorry, na something I go do wey you know. Anytime you be like say you go go your house. This man! Jesus! Wetin be this? Wetin be this? Which kind thing be this one na? Hey! Chai. He shot you! System wey I need for my life. Jesus! No be to dey look woman. It is finished.